Hani biz A site ve B site smoke'larını gösterdim. Şimdi haritada olan diğer smoke'ları göstereceğim. Midi kapatmak için ortadaki kolonun sol kısmına gelip şu gözüken pencerenin sol alt kısmına jumper'ı atarsanız bu midi kapatacaktır. Aynı smoke şu kapının sağ kısmına yapışıp şu görünen boşluğun üst kısmına koyup hafif yürüyüp jumper'ı atarsanız da shift'te bu da aynı şekilde burayı kapatacaktır. Bu kapının sol kısmına gelip cross'umuzu şuraya koyup jumper atarsanız bu attığınız smoke'lu drop'u kapatacaktır. Bu kısma gelip ya şuraya ya da kutunun tahtanın bu kısmına şu gözüken şuraya tam şunun köşesine sol tek yanıcı atarsanız yanıcı buraya yakacaktır. Bu kapının bu kısmına gelip cross'umuzu şunun tam sol köşesi değil de hafif sola, yani tam köşe değil hafif sola gelip jumper atarsanız da bu da buradan burayı kapatacaktır. Smoke aynı şekilde eğer burası boşsa şuradan şöyle sektirerek de kullanabilirsiniz. Eğer şunun hizasına getirirseniz şu çizgiyi de atarsanız smoke yine buraya kapatacaktır. Ondan sonra drop şu telefon şeylerin buradan şu bir ikinci taşın sol üst kısmına jumper'a atarsanız smoke yine drop'u kapatacaktır. Bu drop'u kapatmasıyla beraber smoke'un arkası boşluk kalıyor. Smoke patladıktan sonra bu şekilde yürüyebilirsiniz buraya. Ondan sonra alt tarafından grenade var. Buraya yapıştıktan sonra cross'umuzu şuraya koyup cross şuraya geldiğinde jumper atacağız. Koşuyoruz. Nate buraya patlatacaktır. Eş zamanlı olarak bir arkadaş da buradan buraya gelip hafif yürüyüp şöyle atarsa buradan koşan adamlara kapısını Nate bulabilir. Şöyle kameranın buradaki kapının buraya gelip sol tık ve sağ tık yapıp şu gözüken kiremitin en alt kısmına bırakırsanız burayı yakacaktır. Smokelamak için de bu merdivenin bu kısmına gelip bu pencerenin şurada gözüken lekeler var. Şu lekenin hemen alt kısmına sol tık atarsanız da bu direkt burayı kapatacaktır. T-Base'den smoke'lar var. T-Base'den B'yi smokelamak için şu gözüken çıkıntıya cross'unuzu koyup jump roll atarsanız bu B main'i kapatacaktır. Cross'unuzu şurayla şuranın kesişimine koyarsanız, yani şu şekilde jump roll atarsanız bu da mid'i kapatacaktır. Buraya gelip de cross'unuzu tam olarak şu kısma koyup jump roll atarsanız da bu da A main'i kapatacaktır.